Adi yo didiang ci duri ni. Lah, peparek main kéné. Yo, cai ngejok. Oh. Milih ci sing nawang. Milih ci sing taén ningeh kanca. Nyén to I Sumambang? Ampun, sira punika ipun I Sumambang. Ningeh biangé moto. Mara tuané pinaka sisian ira walunata ratu titiang punika. Sisian ira. Ané gumun punika ané. Ya, iya. Sané kasub sakti luar. Duk niang ri kalanian sira walunata. Karuat dinilang silang sinuhun Empu Baradah. Ah, kalanian karuat punika. Aduh, Empu Baradah, nggih. Hana yata silih sinunggil yata gati kanang sisian ira. Wénten sisiané, akuéné wénten siki. Yata mangaran I Sumambang. Oh, Sumambang. Natan cumpu ritual sira. Nggih. Karuat dinilang sira yang sinuhun. Oh, karuat. Persik, anu, persik. Yata matangian kari maurip sira. Alungguh yata para. Aduh, mangkin kari ya idup di jagat, di jagat. Yata juga maka nimitannya. Abdian ira, biparayan ira, angwalasaken merang ritual sira, mapan pejah sira nampéné kapejah dening sirang Empu Baradah. Kami yo ngwales I Sumambang, ngwales sakit-sakit dia. Oh, pura dia mati pidan. Jani yo uli di jagat. Nang Rajas, kalau ngwales. Jauh apa di satu? Jauh aja, Ki. Kéwala. Tos ning sang angambakaken dharma. Alo yata ginawé pastika alo yata jeneng. Ah, jelé gaé, jelé nika. Alo yata ginawé jelé mula tepuk. Betul. Nanging yayan tuhu sida pageh angambakaken gati nitanang dharma. Betul. Mungkin jeliun kegodane. Gang yaso, gang godo kita terus. Natan sida obah yata gati nitanang yasa kita sang angambakaken gati nitanang dharma. Kita nyeni yang kula saja raga pageh, mungkin jeliun kegodane. Aduh, gempa tugasné 5 skala Richter, sing goyah. Memang pengelola ya tenaga sapisan lo. Hah? Aku patut. Tapi ini kok patut, ya? Guys. Melekok cepok, nagal bin cepok. Oh, punika mawasta samurani. Bereges. Kenapa mantap bungut itu? Tedunan yang gede, anu. Tumben saja nih nang desa Bereges. Wus, para betul, kate wis mati Sumambang. Ah, tongos I Sumambang punika. Tongos sing ati-ati. Oke, artinya kan I Sumambang, tongos I Sumambang ini jaga. Yan tian pinu yan gati kanang. Lén asan niang jagat. Mantap. Apa yan matangian pinu? Apa yang kena itu? Mapan kana karengga suaran asu angarau. Liu munyi cicing. Liu munyi cicing ngaung-ngaung. Suaran dandang watang pada maka galuh. Nah, iya, Bun. Munyin kedis buah, ya. Dari tadi bilang dong, kan mengerti. Muang kana suara ambu miik manis ngalep. Suara ambu miik ngalep manis. Ada bo. Ambu bo gedé. Ambu miik ngalep ada bo. Gitu. Bo. Iya. Iya. Iya, iya, ton kéné ya tukang pariwitannya. Menawa sira Ni Sumambang, wus siaga angadang ri lampah pun sira rakryan Kebo Semang kaya mangké. Pada, iya I Sumambang menghadang belakang pamargin dané. Oh. Dané. Iya. Ni Sumambang begitu. Sumambang, Sumambang gitu. Engké, Bang Bambang, Ben. Yukti paranyan begitu. Maweruh begitu. Nawan jeneng Ragu, eh. Mapan kana satu prapta mangkéné kané wisman. Eh, kawan, kané musuh satru, musuhné. Musuhné, ané. Bilih, bilih, satru pinih utama prapta mangkéné kané kena cuaca. Musuhné, né aéng, né aéng utama, mai. Bina kayu-kayu gitu. Lén, lén, lén ngajak iba, lén ngajak iba, Sumambang. Saluirnya I Singa katek-katekéng buaya. I Ngulun pinaka singa prapta mangkéné kané kena cuaca. Sing ana lén dané Gusti Patih Waluya kadi singa. Mai teka ka kandang buaya. Yayan kita pinaka tosning buaya. Eh, yan iba nyeneng tosning buaya. Béda yan gati di kandang lampah, béda gati di kandang laksana. Oh, béda pajalan, béda pemikiran dia. Lénan pemikiran. Yayan kaya, kaya I Singa. Ah, yan I Singa, lé. Matangian prapta mangkéné kané wisman. Oh. Bani apa mai. Krana, apa dasarné? Apa dasarné? Apa makrana mai I Singa? Mapan I Singa ningeh orta. Patut. Uling di alas tongos I Singa makam. Hah? Patut, nggih. Ada koné di alas né bedelon. Hah? Buron ané luwih mautama. Nggih. I Buaya adan ia. Oh, kénten I Buaya adané. Mapan I Buaya makeloktak. Patut. Nyén sing nawang ia I Buaya. Buaya. Lirik ia I Buaya. Wéh, kulit ia né teguh. Teguh. Bungut ia linggah. Linggah. Caling lengah. Patut. Angin pasuan sepatu. Nak dot masih kena ia I Singa. Saja ia lirik I Buaya. Aduh. Oh, maka nimitannya, ana singarang merga, prapta mangkéné kané wisman. Tuh, makrana yén I Singa dot teka ka umahné. Yén disubané neked dini lantas. Patut. Dingeh lantas orta. Inggih, patut. Kaluihan ia I Buaya, kautamaan ia I Buaya. Nggih. Mara bates nyidang nadah ia I Katak. Aduh, kéné, Ratu. Pada katak. Pada nyidang nguluh katak. Mungkin ia liu nyidang nadah katak. Iya. Ada mirip ajuta, ada mirip asiu, nyén ngraosang lirik ia I Singa. Pas. Ngraosang lirik ia I Buaya. Inggih patut katak nguluh duang tali asiu sing, sing Sing ada nak ngortaang buaya to luwih. Saliun-liuné nadah katak sing ada nak ngorang. Pang cepalana. Ana yan gati di kandang merga, gati di kandang singa. Singa, merga peti. Prapta mangkéné kané wisman. Eh, teka apa ka umahné singa? Iya, iya, dék pang-pang kena. Eh, pang man. Sing nyandang liu nadah singa. Eh. Wantes aukup kasumung kena keros buaya. Nah, jeg aukup. Yén saja nyidang nadah singa, sing nyandang alih singa liu. Patut. Nyidang batas nadah singa ukud jeg kasumung ia I Buaya. Ya, kelesek. Suba terkenal. Ah, saja. Pang sing lek atié, ngraosang déwék lirik, ngraosang déwék pranyan, amano ngati di kandang wong larik, nyén ngraosang lewat pranyan. Kematian nak jeni, sing itu yo, kematian nak jeni. Adéné, nu masih ngangken ibu gedé. Jadi. Aduh, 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 aduh. Sumambang, Sumambang. Iya. Oh, siaga kita ajaga-jaga. Wah, ngadang ri lampah silang lakrian Kebo Semang. Yang sing taunin bos sabian tenanang diajeng Gusti Patih. Wah, lulu. pamurtian telu. Apa kéné nyen pamurtian? Apa né pengantin? Oh, Semar pidarta tusing kasidan ia mahkota. Nah, tan mundur atapak kata dengan aku. Sing mundur alih aja kal setapak sing mundur. Lah, ati, nginting tangkah ngerasa déwék satria. Patut. Nepukin musuh lantas lain. Patut ya, singa juga ada takut. Takoné kéné dané katuraya lantas kajumah. Kénkén siaté menang apa kalah? Nah, itu. Jagoan raga kalah, kalau lain kalah, selamat tuh yang lain. Hah? Bang sepalana. Sepalan. Yén kalah, bang sepalan, dah mati jadi dia. Aduh, yang harus sang kasinatria ada nih. Hah? Lah, ya, ya, ya. Ah, begini. Ah, aduh, waduh. Waduh. Mula sakti ya Semar. Montor tepek sing kéngkén lu. Sing kéngkén. Ah, aja Oh, nawang jani ragoé. Tahu sisaan Semar. Selamat. Selamat. Bagi aku apa? Nggih. Mawi sésa sira Semar mangkat dong. Sésa sira. Aku sakti. Iwulun wus dulu. Pangkatian kenapa kau saya tu? Mapan mawi sésa begitu. Yata matanya sida kita mamuti matemakan gurgurun. Oh, sakali tadi putih mati yang orang ragone. Wisésa mau temahan gurgurun. Yadiastun mengkene kawisayan. Kayu, kayu marah iwulun. Iwulun natan ulun. Yadiastun iwulun angemasaken pedah jatuh marang ring anu. Misadia ya iki silang rakyat mati. Aduh. Apin kok kene kok saktiane dewane Gusti Patih kok sing mundur apa? Apin pedurga apin tinggen jeung penandene. Gusti sing begini. Apa semua? Oh, iya, ora aus. Wah, iya, ora aus. Eki Mitraya Sumama. Aduh, ora apa lawan. Ya. Ih, jantung ni mangkana. Lumayan. Iko. Aduh. Aduh.